Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Een Leed för Meta. Ja, Johann Ipen, mutt even kieken. Dat is de eerste Schallplaat, de ik von Hannes Flesner entdeckt hebb. Ik hebb ja in mien Jugendtiet hebb ik ja mehr so in 70er Johr Rockmusik höört. Aver op disse Schallplaat is ja en Leed över Meta Nörddiek drop. Un dor bün ik ja immer hengahn un dor bün ik neeschierig worrn. Un so hebb ik Hannes Flesner ursprünglich entdeckt. Got a black magic woman. Got a black magic woman. Got a black magic woman. She's got me so blind I can see. She's a black magic woman and she's trying to turn the devil out of me. Tja, Black Magic Woman von Peter Green, ok bekannt von Santana. Wat hett dat nu mit Hannes Flesner to doon? Hannes is egentlich Texter west, wiel he ut Journalismus kweem dee. Un wenn he sien Leedtexten maakt hett oder ok sien Chansons, ja, toeerst harr he ja Gerd Punt sotoseggen as kongeniale Partner, de ok för Buttermelktango un so de Musik maakt hett. Later hett he denn sülvst de Musik maakt un dor was he nich so goot. Dor hett he sotoseggen sük immer bi annern bedeent. Un disse Akkorden, de tauchen bi'n heel bekannten Flesnerschen Chanson weer op, he hett dat denn bloots en bietje feller maakt. Dat klung denn bi hum so. Tja, dat hett Hannes Flesner sotoseggen ut Black Magic Woman maakt.